Rahim Production. O zaman naks kadar kura stüdyo raftanlar kura ku ya bu minus samonum o raftan. Megun baskınım sigareta. Megiramita na memona. Megun baskınım hamilepa. Neki da dilita memona. Çıba halişi. Hama halayda bu var ki. Arus çarabi ya arus çarabi. Ya tadı da bu konan çıkar mesela. السلام عليكم دكتور خشوب دكتور نازي خوبي السلام عليكم خوبا دكتور نازي خوبا دكتور ان باتشا نازي چلا چاكو يا بايا ديدي با يا كو دار كورا كي Baktı yol. Doktora kışırı. Şinos ne meşe? Şinos ne meşe? Toba toba. Hele odama yakın bu. Yorama çıkay girdim. Dur ki. Katma kaldı. Lava. Mara. Ne? Boya bir kok ne? Bu. Bu ne? Kani! Kani! Bu da! Bacoş kadi! Ya korkada yorak giriz ondan da korkay ki babalar kim yoy karan kanab diyane. Mi kadim şu? کارشو بود نکر نمیکنه همه جا را آزاده یا ای بای ای بای گوه گسالش کدوم ایش بود ایش بود اینه ای بقچه که یا بی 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 بگم بچه شم شی بجم پیش اوچاد برم دار بجم بیار کفا بیا بیا گندگی نکن بیا خی ای بچه بگم بطایی بطایی گندگی ای بایی بیا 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 بودو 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 استا آخه بیا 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 پیش اوچه ای بایی بگا با همی خیلی خودتو نیا اوچه و بچه را دو زد با نمیمونه این نمازی شام شده کن بیا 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 ای ای سایی را پیجا شده ای خدا با همو حالای که این نمازی شام شده سای بیا سایارا سایارا سری زمین رفتم یا او ترافی باخ کردم موسیقی دو خدی چورت چاخچا کردم اینه همین یک کار به ما بود کرا نتونستن در آه چا کرا چوی تو خورخور که دوزی این همین اوچا و بچه ساز نمیگیرن آخی آخی حیوان حیوان همی دونه بیا اینه آدم نما خدی ساز نگیرن آخی سیاره کی جاشی؟ چو میکنی سیاره یا؟ اینه یه همی گوام ساخت خود رفته جان میکوه اینه نخو فرزند خود قدی جان کیویه همی سیاره کی جاشید سیاره ساخت خود رفته گی همی گوامولام بیا یه این بیزن این اینه یه یه کجا مگر یا شام شده ای کجا مگر تو دوسته یه بلدو باری مگردی او وقتش رسته کجا مگردی بیا بیا
uçacak. Vakt içiyoruz en iyi iş. Ya ya nokta iş var. Hani gol yüzanağında ne nazan ata. E uçacak çıkamak imarda. Oğlum peşe mi gol gol ne uçayım ya sana. Nazan aşı bu. E uçacak. Bir abi. Gol var ha. Ne mezana. Ne mezana? Ne ne? Oho mardak ne mezan aşağı? Ne mezana? Ne oxu ne mezan aşağı? Ne acil bu çıkalı ne mezan aşağı? E mardak ya gafta şimdi madar azobum ya bor ne mepırsim abi. Baçuva. Ya gafta şimdi ne memona gusalaşa makidani. Ya koy lanet ye. Ola baçkılı kova düşü dese ite şir bir go frayno ne ko? E mardak ya bor ne mepırsi bu frayman frayman kara meşini. İne mi go sabilmondar ha? Ay joy gusala hazi sayara makidesta. Kan tap çimekini inem hali putras. Kartoş kime geldi? Geldi. Da sey. Muş ki zaracım. Dilim iyi anlamı tutsam bu sakın. Zaracım. Boş işi tanışalım. Ya kardak mecum bu. Hami tap putras. Ver hafti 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 hafti. Ya kardak mecum bu. Uff, hami tap putras. Sodan ki koşa aydas metri. Çuva ya gom kaskat dedişa. O ne o ki? O tu fakat koy davam ustuydu. Ne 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 ne. Ne pes. Ana rahat yeme. Tamam. Çiba sayora can ya gom kaskat dedişa. Ne o ki ya gom kaskat nadi da şata ya gom kaskat. E bu ki zangış bu sana. Sıkarım. Layak ya, gonca interesliyim ya bakı bu. Hey. Bardo, bardo poçuşa. Ne mi var dura? Da sana gaza, da sana gaza. Poçuşa nazana. Test bu güzel ismi. Ya kadar. Biyo, biyo, biyo. Tamam, biyo, ata, yine o vardı, o to vardı şu an bu, biyo. Kadar. Biz nasıl karşısın? Kımın şu uçanın sarı gardan. Kart bak. Maksata bugün çi maksat doğruyu? نام مراد یا وارد گیتا یافته گیتا میگم کدام مراد کیرا وارد کتی کیرا وارد می روز بشه باش خیلی اورا کدام من نگو می ما دیگه می خدارم تی مسافر رفتن یا گردک می جون بو های جون می ابی تا Fıtrasmış Mali. Hani ki fıtras. Hani ta fıtras da kime giren bir eşkıysa bu bak. Kolaya kalın. Rafti, Rafti. Ne bacım? Daha önce sak bu banki ovaz izni buraya. O çizme padarı. Oxu həmi hər patçı qılıq yox görürsən? Bu cidros hangas hangas məkinə həmmə həmsoyu yaqa piyo görürsən? Meqan həmi hər kəyət şeytona deyib hangas məkinə. Fakat həmi xəri xumu dar xona ki mədur hangas da sar məkinə. Ey padar var, şu hər qapar qapar qıftan məkinə. Onu xər, əki bəyə qılayın. Bəyə qılayın ne qoy? Rəngi az, ona yox. Hayranın nisbat etdi, xeylə bəyə qılayın. İnan qədər cimci deyə sözü. Başıma da xərafdayım. Bas, bas, bas. Şükür neyse. O, yak, dı, si. O, qoç çokardı oxu. Mazanız. Oh, çuva. Kan. Ne sayısa bir yersen. Hey, raksa gel lan. Ne ya, ne mezana, budur o. Budur o, ne mezana? O, bolot, anam cevap kal. Kırbo, buraya yordam ki kara var dur ha. Arka kırbo mu yok? Be ne gazat, be ne gazat. Be be. Kırbo yordam ki sırazı. Ne anam kılıç ki? Uşa upa çuşa bir güzel Padar yine guftayı da kadım o vardı uşa. Bu doz. Bu güzel ona bir gazat. Tamam işte be. Padar yine kar bakıyor. Madem ona guraf diyeyim. Bir yok. Ey padar yine kar bakıyor. Madem ona guftayı da muhtadır.
karmada soğursuz.